Tarungan ako na mga kawis ko. Ano ato ko? Pagmimaya sa Maria, puno ka sa grasya, Ginoo manang Pulahan ka sa mga babae na tanan, pulahan ang bunga sa tiyempo. Santa Maria, karon sa oras sa aming kamatayan. Pagmimaya sa Maria, puno ka sa grasya, Ginoo manang Pulahan ka sa mga babae na tanan, pulahan ang bunga sa tiyempo. Santa Maria, karon sa oras sa aming kamatayan. Pangimaya sa Maria, puno ka sa grasya, Ginoo manang Pulahan ka sa mga babae na tanan, pulahan ang bunga sa tiyempo. Santa Maria, inaanak sa Diyos, iampo mo kami ng kasalanan, karon sa oras sa aming kamatayan. Imaya sa mahal sa anak sa Espiritu sa mayroon sa sinugan, karon sa gihapon sa mga kasalanan. Ang mga misteryo sa kasabi. Noon ang misteryo sa kasabi, mga pag-angko o papahingon o tugong sa dumi ng Kristo dito sa kanaman sa Israel. Amahan na mo ang nakasalangin, pagdaylo ng imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong dinaringan, matuma na imong pagbuod sa iyo sa ayang sa langit. Ang kalano na mo sa matagad daw, ihatag ka na mo karong adlaw, kung kasaylo ang kami sa mong mga sala. Sino ang nakapasaylo kami sa nakasala, kanamo. Kung dili mo kami sugyan sa panulay, inanong aluwas na kami sa lautan. Mag-imaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manang ang kanimo. Pulahan ka sa mga babae na tanan, yung pulahan ng bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaanak sa Diyos, iampo mo kami sa kasalanan, karon sa oras sa aming kamatayan. Mag-imaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manang kanimo. Pulahan ka sa mga babae na tanan, pulahan ng bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inaanak sa Diyos, iampo mo kami sa kasalanan, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manang kanimo. Pulahan ka sa mga babae nga tanan, pulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inaanak sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manang kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inaanak sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon